canari s'appelle Brody. Il habite dans une cage. Il mange des grains et des fruits, et jaune et blanc est son plumage. Il a une patte, deux pattes, une aile, deux ailes, un bec, une queue, un plumage que j'adore. Il a une plume, deux plumes, 10 plumes, 100 plumes, 200 plumes, 1000 plumes et même plus encore. Mon toucan s'appelle Harry. C'est un oiseau élégant que j'adore. Il habite joyeux dans la forêt et son plumage est multicolore. Il a une patte, deux pattes, une aile, deux ailes, un bec, une queue, un plumage que j'adore. Il a une plume, deux plumes, 10 plumes, 100 plumes, 200 plumes, 1000 plumes et même plus encore. Mon perroquet s'appelle Goliath. C'est un oiseau très intelligent. Il habite joyeux dans la savane et son plumage est vert